apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Mardi le 28 Fevriye. Dan nouvel ozordi, pour premye fwa dan listwar Lasanble Nasyonal, se son Speaker, Roger Mancienne, ki pou fer diskour louvertir pour lans premye sesyon travay sa Lasanble pour sa lannen. Etidyan lekol segonder, lekol Leta e prive atraver pei i partisip dan eleksyon Lasanble Lazenes ki konmanse ozordi. Annou vwar bann nouvel an detay. Pour premye fwa dan listwar Lasanble Nasyonal, se son Speaker, Roger Mancienne, ki pou fer diskour pour ofisyelman lans travay Lasanble pour sa lannen. Sa seremoni reouvertir Lasanble Nasyonal pou fer 3 zer apremidi, Vandredi le 10 Mars, e i pou swiv pli tar par diskour lo Leta Lanasyon ki Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan pou fer, sa pou apartir 5 er apremidi son menm zour. E toulede seremoni pou pase an direk lo SBC1 ek Radio Sesel. Sa ka petisyon konsernan 10yenm lamannman dan Konstitisyon, kot ziz pou ekout en mosyon sorti kot bann petisyoner, i retourn an kour le 21 mwan prosen. E le 4 son mwan swivan, i pou konmans ekout son ka prensipal. 10yenm lamannman i donn pouvwar larme pour travay avek lapolis e petisyon pe demande si sa i pa kont Konstitisyon. Komisyon Drwa Imen, Lasosyasyon Avoka e Biro Ombudsman pe demande ki bann ziz i sorti dan sa zafer, akoz Zidisyer in ede pour drafte sa 10yenm lamannman, alor zot pa pe ekspekte en zizman ki zis. Eleksyon pour elekte reprezantan ki pou form parti Lasanble Lazenes, SNYA, i konmanse ozordi dan serten lekol segonder Leta e prive atraver pei. Eleksyon ki'n konmanse dan sis lekol segonder ozordi pou fer dan lezot lekol ziska le 14 Mars. Etidyan pour premye fwa kapab vot pour en reprezantan ki zot menm zot in swazir pour reprezant zot, ki oparavan ti pe ganny swazir par responsab bann lekol zot menm. Zis zanfan 14 a 17 an ki kalifye pour partisip dan sa prosesis. Eleksyon pou osi fer pli tar pour bann etidyan dan bann sant profesyonnel. Nou'n pas kot lekol segonder Rivière Anglaise ver 8 er edmi bomaten. Sa lekol i annan anviron 400 etidyan ki'n anrezistre e kalifye pour vote. E wi, avek mwan i en kandida, Gracie Esparon, sorti dan laklas S5, ki li i en kandida e in pare pour li pran sa responsabilite si in gannyen. Mon trwa size ki mwan mon ti pran dan Lasanble Lazenes i bullying, en suggestion box avek, vi ki dan lalwa lekol i annan bann keksoz ki parey ou sipoze kit ou seve en oter, ki annan bann pti garson ki zot pa pe pran kont avek sa, zot pou demann tel kestyon, eski nou aprann ek nou seve? E mwan konman en zenn fiy, mon war pour dir zot sipoze pe swiv lalwa lekol, e mwan konman en kandida, si mon ganny elekte, mon pou pare pour mon koz pour zot dan Lasanble, e menm mon fer zot, mon fer kler e eklersi ki i annan keksoz konman mwan en etidyan, mon pa pou kapab sanze pour zot akoz i deza dan lalwa lekol. E kekfwa bullying, mon ava aret en pe lo serten nivo ki mon pou travay ansanm ek ansenyan e head girl e head boy. Si mon gannyen, mon koz pour zot, mon moral i o, e si mon pa gannyen, sa etidyan ki gannyen, si zot kapab ale apre osi pour li met zot pwen devan. Eski ou krwar ou'n byen fer ou kanpanny? Wi, mon konfidan dan mon lekor, mon konpran ase byen, mon ti ganny bann kestyon osi, manrmay in vini, in apros mwan, in dir mwan, mon ti mars ek mon diary pour dir si i annan okenn keksoz ki mwan dan mon bann lide, mon bann size ki mwan mon mete ki zot war i pa konvenab, i manke, parey nou bezwen plis ban dan lekol, nou bezwen plis ansenyan, zot vini zot donn mwan, mon met dan mon diary, si mon ganny elekte mon koz lo la, si mon pa gannyen, sa etidyan ki gannyen koz lo la. E ankor avek mwan kot lekol segonder Rivière Anglaise, i Mathias Valentin. Mathias i osi en kandida. E alors Mathias pou dir nou en pti pe preparasyon ki in fer pour sa eleksyon. Letan mon ti konmans fer mon kanpanny, mon ti'n pas dan tou laklas isi kot La Rivière Anglaise. Mon koz en pe avek bann manrmay, konmsi konpran zot sitiasyon en pe. Mon swete ki nou tou nou ganny konpran konman as long as ki nou konmsi korpore, nou tou, nou init ansanm, nou pou ganny, nou kapab fer en pe sanzman pour lavenir, pour sa lekol. E mwan, mon pa tro, konmsi mon annan konfidans, me konfidans pa ase o ki mon pou gannyen, me as long as ki mon partisipe, as long as bann etidyan i tann mon lavwa, sa ki konte. Departman Komers in lans en sit web an kolaborasyon avek International Trade Centre, ITC. Sa in fer dan en seremoni kot lotel Eden Bleu. Sa sit web i pou ede elimin lobstak dan komers Sesel. E an servi sa sit web, Departman Komers pou idantifye e adres lobstak dan komers ki biznes i fer fas avek Sesel. Biznes ki anrezistre pour sa servis pou kapab raport defi ki zot rankontre lo sa platform nimerik oubyen lo zot aplikasyon telefonn. Sa rapor pou direkteman alert lotorite responsab lo sa problenm e zot pou kapab pran mezir neseser pour rezoud sa sitiasyon. Demelza Valentin i zofisye senior pour komers kot Minister Finans. Se pour fer prosedir en pe pli fasil pour bann operater ekonomik, akoz napa en tel mekanizm an se moman. Nou bezwen resevwar sa lobstak, anvoy kot lotorite respektif. Apre sa lotorite i bezwen anvoy feedback through us. So nou bezwen prezan met sa lenformasyon piblik. So nou pe ekspekte apepre 2 semenn, pa plis. I pou facilitate komers, increase transparency. Apre i pou osi make information available for traders. So zot pou kapab servi sa platform pour konnen en pe ki mannyer lekonomi pe performe, ki mannyer lezot operater dan menm servis ki ou anvi provide pe performe, ki lobstak ki zot pe rankontre. So i pou fer prosedir en pe pli fasil. Apre i pou osi digitalize the system. Bilten Mie Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.